أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله على نعمة السمع والبصر والفؤاد وسائر النعم. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Di dders-nni iɛeddan, nehḍer-d f lyaqin. Qbel ad nehḍer, ncallah, f dders n wass-agi, ad d-fkeɣ xulaṣa f dders-nni iɛeddan. Nehḍer-d f lyaqin, nenna-d lyaqin-agi d ddaraǧa si ddaraǧat n liman. Lɛebd lmu'min ur s-iqqar ara liman-iw yennekmal. Daymen ilaq yeǧtahid, daymen ilaq ad yexdem u ad yejtahed bac يرتقي في مدارج الكمال البشري درجة بدرجة. Ilaq ad yaweḍ ɣer yiwet n ddaraǧa ur yesɛu ara ccek di Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Mi ara iɣer Lqur'an, neɣ isla i Lqur'an, anda d-iweɛɛed Ṛebbi s lweɛd, ur ilaq ara ad yesɛu ccek belli Ṛebbi ad yexlef. إن الله لا يخلف الميعاد. Ma iweɛɛed-d Ṛebbi s lǧennet, ad tili ḥeqqen. Ma iweɛɛed-d Ṛebbi wigad t-yeɛṣan di ddunit s lɛiqab, ilaq ad yamen lɛebd lmu'min belli Ṛebbi subḥanahu ur ixellef ara lmawaɛid-ines. Am akken nettwali ass-agi di ddunit, leɛmer yeqqim yiṭij ur d-ifiɣ ara di lweqt. Ma yetxellefc, neɣ ṭṭlam ur d-ittas ara, neɣ ass ur d-ittaweḍ ara. Mkul ḥaǧa di lweqt-is. Tigad-agi qqaren-asent ssunan, ssunan n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell di lkawn. وكذلك lmawaɛid d-ifka Ṛebbi subḥanahu فيما يتعلق بالآخرة. Xaṭer ddunit icba Ṛebbi kulci iban. Ur tettɛettibeḍ ara bac ad tqenɛeḍ yiwen s lumuṛ-agi n ddunit, banent. Walakin lmuckila di laxert. Mi ara s-tiniḍ win ixedmen kada wa kada, atan Sidi Ṛebbi ad t-iǧazi kada wa kada. Ma yeɛṣa Ṛebbi, Ṛebbi ad t-iɛaqeb. Yezmer ad k-yini, ma ur yesɛi ara liman d ameqqran deg wul-is, ad k-yini, yella wi yemmuten yuɣal-d. Xaṭer ma iruḥ yiwen yemmut, mbeɛd yuɣal-d, ad d-yawi axbir. Amek tella lǧennet, amek tella ǧahennama, amek. Walakin d lmuḥal, lmut yiwet i yellan, mačči snat. U nenna-d kadalik, lyaqin-agi yesɛa ddaraǧat. Dderǧa tamezwarut isem-is ɛilm lyaqin, tis snat ɛayn lyaqin, tis tlata ḥeqq lyaqin. Bixtiṣar, ɛilm lyaqin-agi ad t-nẓer عن طريق الرسل، yeɛni الرسل اللي بلغوا عن رب العزة سبحانه وتعالى. Ṛṛusul i t-iceggeɛ-iten-id, mačči d Ṛebbi i ɣ-d-iheḍren direct, i d-iheḍren i lɣaci direct. Yefka-d ṛṛusul. U ṛṛusul-agi ssawḍen-d rrisala n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad tt-id-ssiwḍen akken tella, mebla zzyada, mebla nneqṣan. Ṭeyyeb, nitni yiwin-d sin n lanwaɛ n lḥeqq. Ila lḥeqq d-ibanen di ddunit, ila lḥeqq yeffren, walakin atan di laxert. Wagi n ddunit d lḥeqq, winna n laxert d lḥeqq. Wagi n ddunit yettmettel في الأوامر والنواهي وسائر الأحكام الشرعية. Yeɛni, ayen d-inna Ṛebbi xdem-it, ayen d-inna Ṛebbi ur t-xeddem ara. D tigi umi qqaren الأوامر akked النواهي. Yella wanda ɣ-d-yumer Ṛebbi, yella wanda ɣ-d-yenha. Walakin dagi amek ara nexdem? Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam acu ɣ-d-yenna deg yiwen lḥadit? Yenna-yak, ma yella umreɣ-ken-id s yiwen n lamer, xedmet ayen umi tzemrem. Ma nhiɣ-ken-id f yiwen n lamer, beɛdet-as. Lmeɛna-is, ma yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, neɣ yenna-d Ṛebbi, tixret i ccahadat zzur. Tixret-as. Ur s-iqqar ara yiwen ad d-cehdeɣ kan cwiṭ n zzur, cwiṭ. Ur iǧuz ad d-tiniḍ cwiṭ n zzur. Zzur d leḥram, ǧǧi-t yakk. Ma yenna-d Ṛebbi subḥanahu, lxemr d leḥram. Ur s-iqqar ara yiwen ad sweɣ kan cwiṭ. Ala, eǧǧ-it yakk. Ma yenna-d Ṛebbi, ur sɛedday ara lbaṭel ɣef umdan. Ur ḥeqqer ara amdan, ur t-ḍellem ara. Ur s-qqar ara ḍelmeɣ cwiṭ. Ma yenna-d Ṛebbi sserqa, tukerḍa d leḥram, ur iǧuz ara yiwen ad s-yini ad akreɣ kan cwiṭ. Lmeɛna-is d tigad-agi, النواهي أمرنا بالانتهاء، أمرنا بالاجتناب. Beɛdet-as. Yenna-d: فاجتنبوه. إذا نهيتكم عن أمر فاجتنبوه. وإذا أمرتكم بشيء، i ma yella d الأوامر, ad d-yini xedmet kada, xedmet kada. Ẓallet, uẓumet, xedmet lxir, ṣeddqet, yakk ṭṭaɛat. Yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-d: xedmet ayen umi tzemrem, xaṭer Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Bon, ẓẓal. Imi ur tezmireḍ ad tẓalleḍ s waddud, ẓẓal s tɣimit. Ur tezmireḍ ara s tɣimit, keččini mkessel deg uxxam-ik, ẓẓal. I ma yella lebɛid yiwen ikcem sbiṭar, ikcem sbiṭar ad iẓẓal. Ma ur yezmir ara walu kan s wuẓru kan akka tayammum, mebla ma iweǧǧeh même pas ɣer lqebla. تسقط عنه حتى القبلة. فبالتالي ayen umi tzemreḍ, xaṭer Ṛebbi Lqur'an Lkarim: اتقوا الله ما استطعتم. إذن ay atmaten, الأوامر والنواهي نستقبلها بالانقياد والخضوع. Ida d Ṛebbi xdem ḥaǧa, nexdem. Ayen umi nezmer am akka d-nniɣ. I walakin lḥeqq-nni iɣaben, atan di laxert. Matalan, الإيمان بالرسل. Illa deg-wen wi iwalan ṛṛusul? Awit-id yiwen ad d-yini walaɣ ṛṛasul. صلى الله عليه وسلم. Ulac. Imi neẓra belli d lḥeqq, numen. Biyaqqin. Ur nesɛi ara ccek belli à peu près kan, waqila, yella sûr. Llan الأنبياء والرسل akk imezwura, ixetem-iten Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. D lḥeqq, Ṛebbi Lqur'an Lkarim yenna-d: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Ur nferreq ara, ur nxeddem ara lfiraq ger ṛṛusul d-iceggeɛ Ṛebbi, xaṭer la source-nsen d yiwet, d Ṛebbi i ten-id-iceggɛen akken ma llan. Lmalayika, yella wi iwalan siwa lmalayika? Xaṭi. Walakin imi d lmumnin, kan lyaqin, neẓra belli llant. Ad tafeḍ tamɣart di taddart, dagi Tala Menṣur, Allah ibarek, ulamma yeɣli-d llufan si dduḥ, ur t-yettaɣ ara acemma, kra zwarent-as lmalayka. Meɛna fehment s lfiṭra-nsent kan belli llan yiwen n nnuɛ lmalayka tiɛzizin, i qqaren lmalayka tiɛzizin, spécialisées di lumuṛ-agi. Iḥefḍuna, iwekkel-itent Ṛebbi subḥanahu bac ad aɣ-ḥefḍent si lada, si lhawam, si kulci. Izerman llan di tmurt. Si melmi teslam yiwen iqqes-it wezrem? Dagi Tizi Uzzu, mačči akin Tala Menṣur. Cḥal izerman llan, tiɣirdmawin llant, llafɛat llant, kulci yella. Ad lmalayka i d-issexxer Ṛebbi bac ad ɣ-ḥefḍent. Wamma ad iqqim yiwen iṭṭes akka deg yiḍ, ad iɛeddi uzrem f uɛebbuḍ-is, ur t-itteqqes ara. Ad lmalayka s laden n Ṛebbi i t-ḥefḍent. Lidalik, nekk ilaq ad namen, ad namen s Ṛebbi ur t-nwala ara. Ad namen s lǧennet ur tt-nwala ara. Ad namen tella ǧahennama ur tt-nwala ara. Ad namen s lmalayka kif kif. Ad namen s ṛṛusul kif kif. Wagi umi qqaren الإيمان بما غاب من الحق. Ɣas iɣab f allen, walakin walan-t wulawen. S wul ad teẓreḍ belli annect-agi ḥeqq. Mi teẓriḍ ḥeqq, xdem ayen akka s-kecmen lǧennet, ur xeddem ara ayen ara k-iskecmen ɣer ǧahennama. والعياذ بالله. Ṣafi, wagi qqaren-as ddaraǧa tamezwarut, علم اليقين. Ɛin lyaqin a s-yerra aql-nna llan. Yaxi bqa ɛla xir, ma k-in-ǧǧen deg uẓekka weḥd-k. Yaxi Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam amek i sen-iqqar? A sen-yini wigad iḥeḍren, u ccix-nneɣ, mebla ccek, mi ara yemmet yiwen, a ken-yini, am akken s Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i ṣṣuḥaba: استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Ḍelbet ssmaḥ i lmeyyet-nwen, i gma-twen, ḍelbet Ṛebbi ad t-itebbet عند السؤال. Mi ara k-id-isteqsi Munkar wa Nakir, lmalakan, a s-inin anwi d Ṛebbi-k, anwi d Nnbi-k, anwi d ddin-ik, a s-tedɛum bac Ṛebbi ad t-itebbet, bac ad d-yefk la réponse juste, lǧawab ṣṣaḥiḥ, bac ur iɣelleḍ ara. Wagi d limtiḥan d ameqqran, ad nɛeddi akken ma nella deg-s, akken ma nella. U tani, فإنه الآن يسأل. Meɛnah, tura, mačči mbeɛd, melmi nruḥ ad t-seqsin, xaṭi, tura يسأل. Ad ini aytmaten, ur d-iqqim ara ccek, iwala kullec. Yesla kan i leḥfer n wigad isem-is isebbaḍen-nsen, أكرمكم الله, wigad t-iwedɛen, uɣalen, yeẓra dayen bqa ɛla xir a ddunit, bqa ɛla xir a tafamilt, bqa ɛla xir a dderya, twala tiṭ. Ula d aḥadit ktira di lmewḍuɛ-agi, amek bnadem ad iwali amkan-is mi ara teffeɣ ṛṛuḥ-is. Ad tt-iwali. Walakin, dderǧa tis tlata, dderǧa tis tlata umi qqaren حق اليقين. حق اليقين, yeɛni mbeɛd lḥisab, ad d-iban mkul yiwen deg umkan-is. Ad ini ma bqa ccek. Dinna, والعياذ بالله, ṣṣḥab ǧahennama ad ẓren amkan-nni d lḥeqq, u ad ndemmen, walakin anda ur tenfiɛ nndama. Uma d wigad ad kecmen lǧennet, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi kamel seg-sen, ad d-inin am akken d-yenna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, di surat Zzumer. Surat Zzumer, sura ɛaǧiba, ay atmaten. Mbeɛd lḥisab, yeǧi nhar balak necreḥuha, ncallah, بالتفصيل, ma irad Ṛebbi, ncallah. Wakada wakan lmeqṭeɛ الأخير ɣef ṣṣḥab liman. Yenna-yak, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال خزنتها، وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Yeɛni melmi wwḍen lmuttaqin, ad asen lxazanat n lǧenna, Allah ibarek, awal amezwaru, mačči d awal isekcamen lxuf s ulawen, akin سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Ayen akken i s-tumnem di ddunit, u twalam s wallen-nwen mi teffeɣ ṛṛuḥ, tura d lḥeqq, kecmet ɣer lǧennet. فادخلوها خالدين. D acu ad d-inin ahl lǧenna? Ad d-inin: الحمد لله الذي صدقنا وعده. Lḥemdullah i d-ifkan lweɛd, yerna iṣeddeq, yerna iweffa s lweɛd-is. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. تمت. Iden ay atmaten, wagi درجة اليقين، حق اليقين. U bac ad nefk ttecbih, nniɣ-awen-d am yiwen ak-yini nekkini sɛiɣ tament. Ad ɣ-d-ittcekkir tament-is, sɛiɣ yiwet n tament, yiwet n tament, akin tizizwa tettsent deg udrar, tettsent di ṭṭejra, mačči d sskeṛ. Wagi d awal, wagi qqaren-as lɛilm, ifka-yaɣ-d lmeɛlumat. Labas, i walakin mi ara ɣ-tt-id-iwerri, ad tt-nwali s wallen-nneɣ. Wigad ijerrben ixeddmen tament, ad tt-iwali kan, ad tt-yeɛqel, ad tt-yefreq gar tament-nni iṣeḥḥan akked tament-nni ur nṣeḥḥi wara. Ah, twala tiṭ. Ad s-tiniḍ, ma ca Allah. Lehdur, imeslayen d-tenniḍ ɣef tament, ḥeqqen. Mi ara k-iniɣ kan ɛreḍ-itt. Mi ara tt-tɛerḍeḍ, ad tafeḍ ayen tt-id-yewṣef d ṣṣeḥ. Wagi qqaren-as درجة حق اليقين. Ɛilm s umeẓẓuɣ, ubeɛdin ɛayn s wallen, s yiles tettdewweq. Imi ara s-iḍ ur ttaggad. Tament-ik d nekk ara ihedṛen fell-as. Ɛla xaṭer d tament illan ṣṣeḥḥa, d tament illan d lḥeqq. Ay atmaten, tagi yakk nezmer ad nini d lmulxes i dders-nni iɛeddan, u kadalik d lmuqeddima i dders n wass-agi. Ṭayeb, madam nesɛa lyaqin di Ṛebbi, lyaqin ur nesɛi ccek, dagi ilaq ad nerju Ṛebbi. U lmuḍuɛ n wass-agi, الرجاء. الرجاء. Anwa i yettrajun Ṛebbi? Hal tara d winna ixeddmen, winna yumnen, yerna yexdem i laxert-is, neɣ d winna akkenni ur nxeddem ara, ur ittẓalla, ur ittuẓum, yerna yettraju? Ad tafeḍ balak yiwen ur yettẓalla ara, ur yettuẓum ara, ur yettzekki ara. Ad s-tiniḍ amek telliḍ a gma, kra akken yebɣa Ṛebbi. Xer kan kra leǧwab. Awal-agi nsell-as ya axi. Siḍ amek telliḍ? Akken yebɣa Ṛebbi. Wellah a sidi, ar awal-agi ma iṣeḥḥa. Amek akken yebɣa Ṛebbi? Taẓallit ulac, Remḍan ulac, zzakat kif kif, lḥaǧ ɣadi yebɛed. Yerna akken yebɣa Ṛebbi. Mačči akken yebɣa Ṛebbi. Ad txedmeḍ, ad tẓalleḍ, wa tẓumeḍ, wa tṣeddqeḍ, wa txedmeḍ lxir, akken ur d-qqar akken yebɣa Ṛebbi. Cكون يدريك، من يدريك belli akka i yebɣa Ṛebbi? Ilaq ad txedmeḍ u tesɛiḍ liman deg wul-ik belli kulci d lḥeqq ayen d-yenna Ṛebbi d Nnbi, صلى الله عليه وسلم, walakin akkenni ad terjuḍ, terjuḍ Ṛebbi. Ɛla xaṭer ilaq ad teẓreḍ belli mačči s lxedma-ik ara tkecmeḍ lǧennet. Ɛla xaṭer Nnbi عليه الصلاة والسلام yeqqim مع الصحابة, yenna-yasen ulac wara ikecmen lǧennet s lxedma-is. Awal-agi meqqer. Yenna-yas i keččini. Bon, nekkni, maɛlic. S ṛṛeḥma Ṛebbi, i keččini. Yenna-yas: حتى أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. Yenna-yas mi nekkini ttṛajuɣ Ṛebbi. Ɣas d nnabi, d ṛṛasul, yeɛfa-yas Ṛebbi timezwura wala tineggura, yeqreb ar Sidi Ṛebbi. Jamais ad nebder isem n Ṛebbi, illa wa d-nebder isem n Nnbi صلى الله عليه وسلم yid-s. Ha nesli ladan: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Sidi Ṛebbi yefḍel-it, yefka-as ccan d ameqqran. Ccan d ameqqran, umi ur yefki ara i ṛṛusul wiyaḍ. Iǧɛel-it d aneggaru, yefka-as-d ccariɛa lxatima, Lqur'an Lkarim, lḥaṣul aṭas n lumuṛ i s-t-ifḍel Ṛebbi subḥanahu. Walakin, مع ذلك, as-iqqar s ṛṛeḥma Ṛebbi ara kecmeɣ lǧennet. إلى ذلك, win ixedmen ad yerju. Ṛṛaǧa, ay atmaten, wi ilaq ad yerju, bac ad nefhem taɛrif n ṛṛaǧa, ad yerju winna ixeddmen. Ad ncebbeh am ufellaḥ-nni tt-izerɛen, yeɛni ikrez, yezreɛ, iɛetteb, ubeɛdin deg unebdu ad k-iqqar ttṛajuɣ Ṛebbi ay d-yefk nneɛma. Wagi yesɛa lḥeqq ad yerju. I ma tafeḍ yiwen ur yekriz, ur yezriɛ, yerna yettraǧu. Acu yettraǧu? الله أعلم. Lidalik lɛulama lferqen gar sin-agi. Yenna-k ma d win ixeddmen akken iɛettben yerna yerja, wagi qqaren-as ṛṛaǧa. Ma d wayeḍ qqaren-as ttamenni. Yettmenna. U ttamenni-agi ur yesɛi ara lsas, mačči d ṣṣeḥ. Lidalik, wagi d ttaɛrif taqribi li mewḍuɛ, li meɛna ṛṛaǧa. Tura ad d-nini anwaɛ ṛṛaǧa. Anwaɛ ṛṛaǧa tlata. Amezwaru meḥmud, wis sin meḥmud, aneggaru medmum, merfuḍ. Sin-agi llan meḥmuden, aniwi? Ṛṛaǧa amezwaru, win akkenni yettẓallan, yettsuẓum, iḍuɛ Ṛebbi ayen umi yezmer, mbeɛd yettraǧu lǧaza di laxert. Yettraǧu lǧaza, yettraǧu lǧennet. Wagi d nnuɛ amezwaru, wagi meḥmud, yeɛni meqbul, yeɛni mecruɛ, légitime, meqbul ɛend Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Xaṭer netta i ɣ-d-yennan, yenna-yak xedmet, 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 wakken irju-t Ṛebbi subḥanahu. Xaṭer yezmer yiwen, والعياذ بالله, ad yettẓall, ad ixeddem yakk lxir, ussan-is ineggura, ad t-ijreb Ṛebbi kac imtiḥan, wa ad yexṣer. Yaxi yezmer lḥal. Yezmer. Tout est possible. Ugur n ddunit ketren, limtiḥanat n ddunit ketrent. Lidalika ilaq bnadem ad iɛbed Ṛebbi yerna ad iɛass iman-is. Ad iɛass iman-is. Ma d win ixedmen ṭṭaɛat, iḍuɛ Ṛebbi, yesɛa lḥeqq ad yerju. Wagi رجاء محمود. Ṛṛaǧa wis sin, وهو محمود كذلك. Win akkenni yeɛṣan Ṛebbi, yeɛṣa Ṛebbi ḥaqiqatan, yexdem ddunub, yexdem lmaɛaṣi, walakin itub. Itub, wagi yesɛa lḥeqq ad yerju. Acu ara yerju? Ad yerju lmeɣfira n Sidi Ṛebbi, ad yerju lɛefw akked ssmaḥ n Sidi Ṛebbi. Nnuqṭa-agi ad s-d-fkeɣ cwiya lḥeqq-is. Ɛla xaṭer imi Nnbi عليه الصلاة والسلام acu i ɣ-d-yenna di lḥadit ṣṣaḥiḥ? Yenna-d: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ulac lɛebd ur nɣelleḍ ara. Yakk lɛibad d-ixleq Ṛebbi xeddmen ddnub. Mednubit. Walakin anwi i iḥemmel Ṛebbi si lmednubin? D wigad ituben. Tagi nuqṭa muhimma. Bac yiwen ur s-iqqar ara ma yella yeɣleḍ, yedneb, ur s-iqqar ara dayen xlat fell-i. La. Ilaq, yezmer ad yuɣal s abrid Ṛebbi, ad yeḍleb ttuba, u ad yerǧu lmeɣfira n Sidi Ṛebbi, u yesɛa lḥeqq ad yerǧu. Xaṭer Ṛebbi s-yennan rǧu. Ṭayeb. Tella yiwet n laya, Yenna-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Acu lmeɛna-is? Sidi Ṛebbi yettxaṭab wigad yeɛṣan, wigad yellan mednubit, wigad iɛemṛen latam timeqqranin. Ixaṭeb-iten s lluɣat n lɛubudiyya. Ini-as: قل يا عبادي. Lmeɛna-is, ɣas ɛṣan Ṛebbi, ur sen-ikkis ara Ṛebbi ṣṣifa-agi n lɛubudiyya, belli d lɛibad n Sidi Ṛebbi. Lmeɛna-is, rrisala, mimi nekkni ur nesɛi ara lḥeqq win akken iɣelḍen ad t-nessufeɣ si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ad s-yini keččini dayen, ɣir ayes. Ur nesɛi ara lḥeqq ad nessekcem layas deg wulawen n yemdanen. Akken ibɣu yella. Walu kan ad yili musrif fi l-atham. D acu lmeɛna lmusrif? Lmeɛna-is ixdem akk ddunub. Ddnub aṭas i llan, llant tmecṭaḥ, llant tmeqqranin, llant tlemmasin, tigad ẓẓayen, tigad xfifen, akken ibɣu ixdem, walakin lɛebd ur yesɛi ara lḥeqq ad issayes lɛebd si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Idan, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم, xaṭer ḍurren kan iman-nsen fi lḥaqiqa, لا تقنطوا من رحمة الله. Ṛebbi ixaṭeb wigad-agi i yellan mednubit, yenna-yas ur ttayset ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi. لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Lmeɛna-is Ṛebbi ad isemmeḥ akk ddnub ɣef win ay ituben. Win ad d-yuɣalen ɣer Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall, Ṛebbi ad s-yeɛfu akk ddnub-is. Yenna-d: إنه هو الغفور الرحيم. Ibeggen-aɣ-d, yeɛni, ismawen-is, parmi ismawen n Sidi Ṛebbi, d Lɣafur d Ṛṛaḥim. Yesɛa lmeɣfira, yesɛa ṛṛeḥma. Tagi d yiwet n laya. Kadalika, ad nuɣal ɣer lḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Iأkked, yellan di Lqur'an Lkarim. Yenna-d di lḥadit الذي رواه الإمام مسلم: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Lmeɛna-is, Ṛebbi subḥanahu yefteḥ tawwurt n ṛṛeḥma deg yiḍ, ṭul n yiḍ, i win yeɛṣan Ṛebbi deg uzal neɣ deg wass. U yefteḥ Ṛebbi tiwwura n ṛṛeḥma akked lmeɣfira deg uzal neɣ deg wass, i wigad yeɛṣan Ṛebbi deg yiḍ. Xaṭer lmaɛaṣi, kul yiwen amek yeɛṣa Ṛebbi, wa deg yiḍ, wa deg wass. Yebɣa ad ɣ-d-yini Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad ɣ-d-issefreḥ, ad d-iqqar tawwurt n ṛṛeḥma tefteḥ H24. 24 ɛla 24 ssaɛa, bab ṛṛeḥma meftuḥa. U tagi, ay atmaten, di tteysir di ddin-nneɣ. Ad nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ. Lidalik, ay atmaten, Sidi Ṛebbi, ma ɣef ttewba, ma akka teslam i lḥadit, bab ttewba meftuḥ. Ur teḥwaǧeḍ ara ad tesseḥḍreḍ ula d yiwen. Win ituban, ad s-yini: "Ya Ṛebbi, semmeḥ-iyi." Ad yerẓ wul-is, yenkaṣir, u ad yendem, u ad yeɛzem, ad s-yini: "Ya Ṛebbi, dayen, ad ǧǧeɣ akk tiberkanin. Tiberkanin i xedmeɣ, ad tent-ǧǧeɣ." Mi ma yeggul akka, yexdem, yeɛni, lɛezm-agi deg wul-is, azekka ma iɣleb-it cciṭan, iɛawed yeɣleḍ, pas de problème, ad yuɣal ar Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad t-yeqbel. Xaṭer deg yiwen lḥadit lqudusi lɛaḍim, acu d-yenna? Yenna-d: "إني والجن والإنس في نبأ عظيم، أخلق ويعبد غيري وأرزق ويشكر سواي." Almi yewweḍ, yenna-d: "من أقبل إلي تلقيته من بعيد، ومن أعرض عني ناديته من قريب." Yenna-k Ṛebbi, ma d win akken ibeɛden fell-i, ad s-issawal Ṛebbi, ad s-iqqar: "Uɣal-d s abrid lmustaqim." Ma d win akken d-yuɣalen, ula mbeɛd 60 sana n lmeɛṣiya, Sidi Ṛebbi yenna-yak: "تلقيته من بعيد." Iqbel-it, yenna-yas: "Mreḥba." Ur s-yenni ara tesɛiḍ rruṭar. Ilaq ad yi-tɛebdeḍ asmi tesɛiḍ 13 neɣ 12 neɣ 14 iseggasen. Mreḥba, melmi d ak-yeɛǧeb. Ahlen wa sehlen. Wagi d Ṛebbi subḥanu, Lɣafur, Ṛṛaḥim, Lwadud, yakk i yesɛan asma lǧamal li treɣɣeb fi lɛawdati ssariɛa ila ṭariqi ddini, ila ṭariqi Llahi lḥeqq. Idan ay atmaten, tamsalt-agi n ttewba, ad s-fkeɣ daɣ cwiya lweqt, mazal ciṭṭaḥ kan fell-as, ad nehder daɣ Mi d-nehder tura belli Ṛebbi subḥanu yefteḥ tawwurt n ttawba, yefteḥ bab ṛṛeḥma u bab lmeɣfira, yenna-yaɣ-d kadalika ddin-nneɣ ur ilaq ara ad nili muṣirrin wa mujahirin. Acu lmeɛna-is? Yiwen ma yella yeɛṣa Ṛebbi, ur ilaq ara yejher bilmeɛṣiya. Madam Ṛebbi yeṣṣer-it, ad iṣṣer iman-is. Ad d-nefk mital, mital di Remḍan. Yaxi llan wigad itetten Remḍan. Walakin llan deux catégories wigad-agi itetten Remḍan. Sin qualité-wat. Yella yiwen qualité yečča Remḍan sirren. Ula ma ixeddem yid-k di lxedma, ur tettfaqeḍ ara. Bac ad d-ibeggen belli yuẓam, oh, akin ass-agi d iṭij. Akin ass-agi yeḥma lḥal. Netta yeswa normal, ur ifad walu. Walakin maɛlic, sma akken bɣa ak-yini belli nekk ttẓallaɣ, nekkini ttuẓumeɣ. Iṣṣer iman-is, yeɛni yeɛṣa Ṛebbi walakin iṣṣer. I ma tafeḍ yiwen n lkaliti wayeḍ, yeɛṣa Ṛebbi, Ṛebbi iṣṣer-it, netta yefḍeḥ iman-is. Mi k-iwala ad d-ijbed ddexxan. Meḥsub ani hna. Akka cma tgul. Aha kan a mmi, ruḥ braḥtek, Allah iɛinek. Cciṭan iɛinek, parce que Ṛebbi yettɛawan ar di lumuṛ-agi. Pas de problème. Muqel nnihaya, muqel tameddit, taṣebḥit, pas de problème. Tesɛeddiḍ akken tella tmeddit. Amek i tmeddit-ik? Nnuɛ am wagi diri-t. Ayɣer diri-t? Ɛla xaṭer am akken lmujahir bilmeɛṣiya, am akken yetḥedda Allah. Siqar yehwa-yi. U ttaḥeddi, la, la, d ḍɛif, ya ɛajaba, ya ḥasra, wac ikun lɛebd ḍɛif? Ṛebbi Lqur'an Lkarim yenna-d: وخلق الإنسان ضعيفا. Lukan tḥerrek tuɣmest-is, tuɣmest ad tḥerrek deg yiḍ, ih, ad iḍul yiḍ-nni. Yeqqar, melmi ad d-icreq yiṭij? Neɣ a Ṛebbi, neɣ a Ṛebbi, neɣ a Ṛebbi. Dɣa ma tella kac muṣiba weḥda uxra ukada, ad itub, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Maɛlic, ɛla laqal Ṛebbi k-yeṣṣren, ur feṭṭeḥ ara iman-ik. Iden lmujahara bilmeɛṣiya d lḥaǧa yerfeḍ Sidi Ṛebbi. Ukadalik tesɛa ḥikma ɛeqliya. Lɛebd-nni yeɛṣan Ṛebbi yeṣṣer iman-is. Mi yebɣa ad itub, yeshel. I ma yella yefḍeḥ iman-is, ad yuɣal ad inneḥcam. A sidi, tura akken bɣuɣ ẓulleɣ. Madam yeffeɣ wawal dayen, belli leflani yeffeɣ iberdan, atan si lfusi ɣer wayeḍ. Ad iɛetteb iman-is, balak seg ad s-d-ikcem cciṭan. Sini keččini, awa, c'est trop tard. Ɣas uɣal s abrid i telliḍ. Lidalika baɛḍ nnas lli tabu mutaaxirin, cciṭan toujours yid-sen. Xaṭer semḥu-yi mliḥ ay atmaten, ad wen-d-fkeɣ lmeɛna muhimma. Nesɛa yakk ccwaṭen aɣ-yawin yir abrid, akken ma nella. Ugad ur nettẓalla ara, ttceggiɛen-asen-d cciṭan amecṭuḥ. Kapural-agi amecṭuḥ. Uma d yiwen akken ara d-yini Allahu Akbar, sin ass-agi décidiɣ dayen, ad ruḥeɣ ad dewceɣ, ad zizdiɣ iman-iw, ad ruḥeɣ ɣer ccix neɣ lbeɛḍ lmumin, ad yi-steɛlem taẓallit, akken ad d-yini Allahu Akbar, ad s-d-ceggɛen cciṭan wayeḍ. Yesɛan lgarad ameqqran. Bac ilaq win ikcem taẓallit, ini-as ɛass ruḥek. Mačči a sidi tura c'est fini, dayen cciṭan, jamais. Cciṭan atan yid-s. D acu lferq? Mi yella ur yettẓalla ara, cciṭan amecṭuḥ yekfi. Mi asmi taẓallit, ad s-d-ceggɛen yiwen cciṭan, walɛiyadu billah, yesɛan lgarad ameqqran, bac ifettnu fi dinu, bac ad t-id-iterwi akk, bac ad s-ixreb akk lɛibada u lɛaqida-ines. Mbeɛd tura wa winna ma yetbet, Allah ibarek, ma ur yetbit ara terwi fell-as. Lidalik yurwa anna yiwen umeslay yeǧǧa-t-id Ṛebbi i Sidna Musa imi yextem Tawrat. Parmi imeslayen-agi s-d-yeǧǧa, xemsa imeslayen, yiwen seg-sen, yenna-yas: لا تدع محاربة الشيطان ما دام روحك في بدنك فإنه لا يدع محاربتك أبدا. Yenna-yas, ilaq ad tiliḍ di lḥerb mɛa cciṭan, madam ṛṛuḥ attan di lǧased-inek. Yeɛni, madam ur temmuteḍ ara, yenna-yas, axaṭer netta ur k-ittaǧǧa ara tranquille. Ur yesɛa lkunji. Ur yesɛa les journées fériées. Daymen yewjed. Binathum la relève. Tella H24. Lidalik, ẓer kan yiwen ma d-ikker kan ṣṣbeḥ, a sidi. Ṣṣbeḥ, akken ad isil adan, mi ad d-yas ar ɣur-s. Ad yili iɛawez, iferɣ-as yiḍes swaswa. Akken ara yedden ccix, ad k-d-yawi yiwen n yiḍes. Ɣaya gaɛ. Ad ccɣel-is din, a ǧemaɛat lxir. D netta. D netta i ixeddmen din. Ṭayeb. Umbeɛd, tura ma d lɛebd lmumen, Ur yettagad ara, ad d-yekker. Ma d lɛebd-nni ixuṣṣen akka ciṭṭaḥ, iɣleb-it cciṭan, sini maɛlic. Ḥaǧa tanya, lɛebd-nni lmumen, ad s-d-yas cciṭan, ad s-d-yewḥi s wayen ixeṣren. Ad s-yini ass-agi, ilaq ad tesmuqreḍ gma-k ineslem, ur ttaḍsa ara deg wudem-is. Ama d abik ula d sslam ala. Ma yenna-ak-d sslam ɛlikum, ur s-ttarra ara. Ḥaǧa tani, xemmem amek i ilaq ad tḍurreḍ. Mačči lmaḍerra-agi tamecṭuḥt. Ilaq yiwen s wawal, yiwen s ufus, yiwen s licaɛa, yiwen s lekdeb, ilaq ass-agi, les victimes-inek n wass-agi, ilaq ad ketren. Mačči ad tḍurreḍ yiwen neɣ sin, ala. Ḍur 20, 30, 50, 100. Ilaq ar tmeddit ad tesɛuḍ 100 les victimes. U si ass-awen daɣ ijtahad ad ternuḍ daɣ akter. Wagi iɣleb-it cciṭan. Ma d winna d lɛebd lmumen, ad s-yini xaṭi. Mi s-d-yusa lwiswas, ad s-yini xaṭi. Ma ur ufiɣ ara ad nefɛeɣ, ur ttḍurruɣ ara. Ma ufiɣ ad nefɛeɣ aytmaten-iw inselmen, Allah ibarek. Ma yella ur zmireɣ ara ad ten-nefɛeɣ, meqqar d lmaḍerra, ur ten-ttḍurruɣ ara. Idan aytmaten, مسألة خطيرة. يروى أن الحسن البصري رحمه الله, yenna-ak asmi d-iḥḍer ad yemmet, yusa-yas-d ɣur-s cciṭan. Xaṭer cciṭan yesɛa tiwwura s i d-ikeččem. مكائد الشيطان، أبواب الشيطان. Netta d lɛalem, Allah ibarek, d lɛebd lɛarif billah, ifaq-as. Anisi d-yusa, ifaq-as. Ass-nni mi d-iḥḍer ad yemmet, yusa-d ɣur-s cciṭan. Yenna-yas: "Nesteɛṛef bik." Yenna-yas: "Di ddunit, anisi k-d-usaɣ tfaqeḍ-iyi. Usiɣ-ak-d si mkul tawwurt tfaqeḍ-iyi. Yeɛni ur k-ɣlibeɣ ara, ur k-rniɣ ara. Nesteɛṛef bik, keččini d lɛebd lmumen, kečč d lɛebd ttaqi, kečč d lɛebd kada." Ikumaṣi ad t-ittcekkir. عن طريق النفس, xaṭer cciṭan yesɛa awkil-ines, d nnefs الأمارة بالسوء, ttemsefhamen, xedmen un contrat بيناتهم. Gan tɛawnu, nnefs akked cciṭan tɛawnu bac ad d-iterwi lɛebd. لذلك الإمام البوصيري الله يرحمه, deg yiwet lqaṣida, ixdem-itt-id, telha bezzaf, deg yiwen n wawal acu s-yenna, yenna-yas: "وخالف النفس والشيطان واعصهما، فإنهما محضاك النصح فاتهم، ولا تطع منهما خصما ولا حكما، فأنت تعرف كيد الخصم والحكم." Yenna-yak nnefs, الأمارة بالسوء, tanefsit-nni ttamren s wayen ixeṣren, akked cciṭan, wigi d iɛdawen-ik i sin. Ɛas ruḥ-k. لذلك عن طريق النفس الأمارة بالسوء, ikumaṣ ad s-d-ihedder wul-is. Acu ixuṣṣen? Taẓallit tella, Remḍan yella, zzakat tella, lḥeǧǧ yella, kulci tout va bien. U tani qrib, dayen, bqa ɛla xir a ddunit. Meɛna yesmenɛeɣ, selkeɣ aqerruy-iw. Walakin acu i yebɣa cciṭan? Ẓram acu i yebɣa? Yebɣa ad t-ilehhi, ad s-ikellex, ad t-yezhu. Ɛla xaṭer lɛebd ilaq awal aneggaru ad d-yini لا إله إلا الله محمد رسول الله. Teẓram cci-agi? Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-yak, mi truḥeḍ ad tẓureḍ yiwen di sekrat lmut, qrib ad yemmet, smekti-t-id, xaṭer atan deg yiwen lḥif d ameqqran. A mačči labas i yella. Mačči labas. Ulamma d amẓallu d lmumen, mi mačči labas i yella. Dayen, bqa ɛla xir. Tagi d lfaṣel. Tura qqareɣ labas, ya axi, tettwalim labas, lḥemdullah. Walakin, ami dqiqa-nni taneggarut, aytmaten, wellah ar tewɛer, tewɛer nezzeh. لذلك الإسلام yenna-yak, semḥu-yi, parmi les droits de l'homme, حقوق الإنسان, lɛebd-nni ilaq-as tdewrem, as-txedmem lkuraj. Acu as-tiniḍ? Sidi ur ttagad a leflani, aql-ak d ineslem, kečč d lɛebd yeɣran awal n Ṛebbi, d lɛebd amẓallu, afus-ik ixeddem lxir, aḍar-ik iruḥ leǧwameɛ, iles-ik yenna-d awal yelhan, ameẓẓuɣ-ik yesla awal n Ṛebbi. Xdem-as lkuraj, xdem-as ifadden, am ulac terwi. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ula ma ur yezmir ara ad tt-id-yini seg yimi-s, ɛla laqal s wul-is. Mi ara iruḥ isellek, lḥemdullah. Tagi tesɛa lmeɛna d ameqqran. Lidalik, cciṭan yebɣa ad s-yini keččini ur teḥwaǧeḍ ara akk, keččini rak labas. Bac ad t-yezhu, bac ad yettu لا إله إلا الله محمد رسول الله. D acu s-yenna? Imi lḥemdullah ifaq. Yenna-yas: أيها اللعين. Yenna-yas: أتيتني من كل باب فعجزت، فأتيتني من باب الغرور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yenna-yas: Ya Iblis, tusiḍ-iyi-d mkul tawwurt, faqeɣ-ak s laden n Ṛebbi, tura tusiḍ-iyi-d, tebɣiḍ ad yi-tcufeḍ aqendur. S lɣurur, gal ay tzehhuḍ, tlehhini, rak labas, labas, nekkini bac ad ttuɣ لا إله إلا الله محمد رسول الله. Lḥemdullah, ifaq-as, icuhed. Yak aytmaten, cciṭan ur yettaǧǧa ara. لا تدع محاربة الشيطان ما دام روحك في بدنك فإنه لا يدع محاربتك أبدا. Ur yettaǧǧa ara akk lḥerb yid-k, ula d keččini ili-k waqef. Mrat mrat ad k-yeɣleb, pas de problème. Ça arrive, yiwen ad yeɣleḍ. Ah, s-idewwer cciṭan, tafeḍ atan yeɣli. Mi ad yeɣli, ad yekker. Ur sɛiɣ taẓallit, ad nemḥu s-is, lḥemdulillah. Xemsa n tẓulla deg wass. Gar taẓallit d tẓallit, ayen txedmeḍ, Rebbi ad k-t-yeɛfu mbeɛd tẓallit. Gar-ak d Rebbi. Tura ma yak lɛibad, awah, Rebbi ɛaṣ ruḥ-k. C'est pour ça lɛulama i d-heddren, qqaren-ak ula ma ilaq ad teɛṣuḍ, meqqar ɛṣu Rebbi. Meqqar dneb di lḥuquq n Sidi Rebbi. Tixer i lɛebd. Xal lɛebd ḍɛif am keččini. Lukan azekka ad tḍelmeḍ yiwen, teddisidiḍ ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi. Bon, ma Rebbi, pas de problème, mi s-tiniḍ semmeḥ-iyi, isemmeḥ. Xaṭer Rebbi ḥey, Rebbi yella. I ma d lɛebd? Balak akken ma nella nḍellem, ulac uɣilif. Ad tḍelmeḍ akka merra cwiya, merra d iles, merra d awal i d-izad akka cwiya, merra. Ça arrive, Allah ɣaleb, nekkni bacer. Walakin ur nxeddem ara timeqqranin-nni fi ḥeqq lbacer. Ad t-neḍlem lbaṭel ameqqran, ad t-yeqreḥ wul-is nezzeh. Mbeɛd, am akken qqaren imezwura, qqaren-ak lǧerḥ iqqaz iḥellu, awal iqqaz irennu. Wher. Fabitali, ass-nni teddisidiḍ, ass-nni ruḥeɣ ad yi-isemmeḥ. Yezmer lḥal ad t-in-tafeḍ yemmut. Ad truḥeḍ anda yezdeɣ, ad tḥewwiseḍ ɣef leflani, acu tebɣiḍ ar ɣur-s? Ya weldi, ḍelmeɣ-t, bɣiɣ ad s-iniɣ semmeḥ-iyi. Bilmunasaba, llan kra n wigad ituben ttuba nnaṣuḥ, ma ca Allah, ttruḥun ar wigad ḍelmen. Ad iruḥ ɣur-s, ad s-yeṭebṭeb, sslam ɛlikum, acu k-id-yewwin? D lxir, acu tebɣiḍ? Ya weldi, ḍelmeɣ-k. Xedmeɣ deg-k kada wa kada. Nniɣ-d deg-k yiwen umeslay, annect n wedrar. Ḍelmeɣ-k. Semmeḥ-iyi udem n Rebbi. Xir lefḍiḥa n ddunit, wala lefḍiḥa n laxert. Xaṭer ddunit ay d-ifḍeḥ Rebbi i lxalaiq. I lxalaiq. Fabitali, i ma iruḥ lɛebd, la t-in-yaf yemmut. A sin lɛebd-agi fi testeqsayeḍ atan yemmut. A mačči ad d-yuɣal meksur lǧanaḥ. U yemmut dayen. Yenna-ak yiwen n wass, yenna-ak ya ɛajaba, yenna-ak mi d-mmektaɣ belli nekk d baba d yemma nfaraq, yugi ad tt-iqbel leɛqel-iw. Baba d yemma nemyeḥmal, Allah ibarek. Mi dɣa ad d-yas yiwen, ad nruḥ akk ad nfaraq dayen, dayen, ulac akk, ad nemlil akk, ulac tinilit. Muckila. Yeɛni ttṣewwer, kul waḥed ittṣewwer, as-yini nekkini tura sɛiɣ arraw-iw, sɛiɣ tameṭṭut-iw, sɛiɣ imawlan, sɛiɣ xwalti, sɛiɣ ɛmumi-w, sɛiɣ kada. D iẓewran i ɣ-icerken. Mi ad d-yas yiwen wass, wallah ma yebqa ḥetta waḥed fuq llerḍ. U zid lexyuḍ-agi akk ad gezmen yakk. U yawm lqiyama, wa ad irwel seg wa. U Rebbi yebda di Lqur'an Lkarim, yenna-k: يوم يفر. Subḥan Allah. Ur d-yenni ara s-yini, معلش، اسمح لي، معلش، أعتذر. La, la, أفر، firar, ad trewleḍ. Ad iwali yiwen yemma-s, ahreb, ahreb ad tsellek. Baba-s ad irwel. Muckila. C'est pour ça, win yebɣan ad iẓer lwaldin-is di laxert, ad iẓer arraw-is, rubbama f arraw-is ad yexdem leḥram, rubbama f arraw-is ad yečč leḥquq n yemdanen, rubbama f arraw-is ad yeffeɣ leɛqel f ddunit. Xaṭer d lḥubb, Allah ɣaleb, akini nekkini mi walaɣ arraw-iw lluẓen, dayen, yeffeɣ-iyi leɛqel. Mi m leḥlal d leḥram ad xerben di lmux-iw. F dderya-agi f ad tettazzaleḍ, xaṭer tḥemmleḍ-ten. Walakin ad d-yas yiwen wass ad temfaraqem. D acu d tawwurt bac ad temyagrem di ddunit, di laxert? Ḍuɛet Rebbi. Ah, ma tḍuɛeḍ Rebbi ur ttagad ara. Awah, Rebbi ad ḍuɛen akk tani. I tura ma tesɛiḍ, yerḥemuk Allah, ma tesɛiḍ, yeɛni, ulac, ma ulac ṭṭaɛa n Rebbi, muckila. Ma telliḍ si ahl lǧenna, ur ttagad, ncallah, Rebbi ak-yini di Lqur'an Lkarim, yenna-d: ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Yeɛni, ayen tebɣa tnefsit-ik yella, ayen tḍelbeḍ yewjed. Hadi mes'ala xaṭira, a jmaɛat lxir. Ilaq ad s-nefk lqima tameqqrant. Nettak lqima aṭas n lumur, ilaq ad s-nefk lqima. Ad tafeḍ yiwen bac ad yebnu, ad s-yefk lqima i lmewḍuɛ-agi di lwenhar. Yettcawar imaṣuten, yettcawar les entrepreneurs, yettcawar imusnawen, yebɣa ad yerḍel, yebɣa ad t-ɛiwnen. D lhemm, yebɣa ad yebnu. Bla ccek, yesɛa lḥeqq, ulac uɣilif. Yebɣa ad ixdem tijara, Allah iɛinu. Yakk les projets-agi, nefka-yasen azal, i le projet-agi n laxert daɣ kif kif. D acu n akter, lukan d lebɣi, ah? Awah a Rebbi, ilaq ad yili ccɣel ccaɣel. Mi ma tebniḍ axxam, ad txedmeḍ aṣalu meqqer, dir fi balek, azekka ad sɛuɣ inebgawen, ad neẓẓal ṣalat lǧamaɛa. Ussan-agi ẓureɣ-d yiwen lmumen di Wehran, waḥed 5 yyam ayagi, kecmeɣ s axxam-is, ferḥeɣ bezzaf. Yexdem yiwen uṣalu meqqer, yexdem amkan am akken ccɣel akka lmiḥrab. Yessuli-t cwiya, mačči am tmurt am lqaɛa-nni. Yerna-as akka cwiya lebni, yeɛni, yerna-as cwiya, yuli-d akka, iɛlay-d cwiya, ixdem-as dinna ccɣel n lǧameɛ. Lmeṣḥef dinna, a sidi, Allah ibarek, Lqur'an, Allah, Allah, am akken d lǧameɛ. Lmeɛna-is, ɣas yebna, isewseɛ Ṛebbi fell-as, mi ur ittettu ara amkan-nni n tẓallit. Amkan n tẓallit. Bac tafamilt akk ad d-mlilen ar din. Mačči wa di texxamt, wa deg kulwar, di tkuzint, wa d win mu yessuseɛ Ṛebbi, bien sûr. Ma d win tura, Allah ɣaleb, yeḍyeq, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, lḥemdullah, llan leǧwameɛ. Mais acu bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi bnefsu yeḥmel dalala, ad t-id-iẓur win ur nettẓalla ara. Ad t-id-iẓur, ad t-yawi s aṣalun. Ini-ak ad yeqqim, ad iwali ccɣel n lǧameɛ. Muṣella. Meɛnaha icara. Yekker weqt n tẓallit, ḍhur matalan. Ad kkren ad ẓallen. Allahu akbar, Allahu akbar. Ad iẓẓal netta d warraw-is. Winna am akken ad yeqqim akka weḥd-s. Ma d lmakla ad tt-yerju, dɣa ma yesɛa leḥya, Allah ibarek, cwiya cwiya, arma yiwwas yenna nekk ad ruḥeɣ ad kemmleɣ yid-sen. Dalik ay atmaten, التفكير في أمر الآخرة أمر لازم. Tura ad nuɣal ay atmaten, imi d-nenna ɣef ttuba. Ttuba, win ituben Ṛebbi ad tt-yeqbel. Uma d win ituben yesɛa lḥeqq ad yerju Ṛebbi. هذا هو النوع الثاني. D nnuɛ wis sin من الرجاء المحمود. Yeɛni yebɣa-t Ṛebbi, yeqbel-it Ṛebbi. Ṭayeb. Ama d aneggaru-nni, lmedmum, d win akkenni ur nettẓalla, ur iḍuɛ Ṛebbi, ur yexdim ara ayen yelhan, yerna k-iqqar ttrajuɣ. Ini-as xaṭi. Rraǧa am wagi ur t-iqbil ara Ṛebbi. Nebgen-d, nenna-yas am winna akkenni, afellaḥ-nni ur nɛetteb, ur yekriz, ur yezriɛ, yerna yettraǧu ad d-temɣi. Acu ad d-yemɣin? Ur d-imeqqi ara walu. Xaṭer Ṛebbi d lḥeqq, ittak lḥeqq. Di Lqur'an Lkarim acu i ɣ-d-yenna? Laya taneggarut. Am akken d-nnan ǧamahir lmufessirin, acu d-nnan? Nnan-d, laya taneggarut i d-inezlen ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, tella di surat Lbaqara. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Yeɛni, a lɛibad n Sidi Ṛebbi, agdet ass aneggaru, deg ara tuɣalem ar Sidi Ṛebbi, mkul yiwen ad s-yefk lḥeqq-is, yerna ulac lbaṭel ɣer Sidi Ṛebbi. Ma tjerrbem lbaṭel di ddunit, ulac ur t-njerreb ara, gar cwiṭ d waṭas. Win ay ijerrben aṭas, yekreh lbaṭel. Yiwen, Allah irḥmu, yenna-yak melmi ssneɣ d acu lmeɛna n lbaṭel, la définition n lbaṭel. Yenna-yak almi iɛedda fell-i. Lukan tessineḍ yiwen ihḍer-iyi-d f llaẓ, llaẓ. Netta ur illuẓ ara, leɛmer illuẓ. Ɛla balak ur yessin ad ihḍer f llaẓ. Maca ad iruḥ dictionnaire ak-yini lǧuɛ kada wa kada, awah, ḥasra. Aseqsi ugad yelluẓen, ak-d-yini acu lmeɛna n llaẓ. Seqsi f igad i iɛedda lbaṭel, ak-yini acu lmeɛna n lbaṭel. Seqsi win ay yectaqen tagmat, d netta ak-d-yini acu teswa tegmat. Steqsi awujil, ak-d-ihḍer f lwaldin. Steqsi aderɣal, ak-d-ihḍer f tafat. Steqsi aɛeẓẓug, ak-d-ihḍer f ssmeɛ. Hakada. Lidalik, ma ixebber-ak, tettban-d lqima n tafat, ma k-iwet ugur n ṭṭlam. Lidalik, même di ssunna-nneɣ, ssunnat Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-ak lɛebd yelha ad iẓur sbiṭarat, ad iẓer imuḍan. Ayɣer? Bac ad tḥemdeḍ Ṛebbi. Ad truḥeḍ ɣer sbiṭar-agi n Tizi Wezzu, ad twaliḍ akk lehlakat, yax acḥal spécialité. Anda tkecmeḍ ad tḥemdeḍ Ṛebbi. Anda tkecmeḍ, ugad nekni yerẓan, service-nni imerẓa. Sidi Ṛebbi, lḥemdullah. Wa yerreẓ da, wa yerreẓ da, kul anda tt-yuɣ, ya Laṭif. Ya Ṛebbi, lḥemdullah. Mbeɛd, truḥeḍ daɣ les services wiyaḍ, service néphrologie. Ukessar-nni, ad tafeḍ ugad ihelken tiyeẓẓal, ugad yesɛan iẓra. Yesɛan iẓra. As-iqqar s waman, balak as-yuc ad tɛeddiḍ l'hémodialyse, yettɛeddi i tmacinin-nni yeṭṭfen idammen. La ḥawla wala quwwata illa billah. Lmut ay xir. Neɣ a Ṛebbi sṭer. As-iḍ lḥemdullah nekk sɛiɣ tiyeẓẓal-iw. Aẓru ad t-sdubent. Nekker-d deg udrar, ntess aman, d aman-nni, d akal yedda, d aẓru yedda, mi labas. Lḥemdullah, tḥemd Ṛebbi, bac Ṛebbi idewwem. Ad truḥeḍ ɣer sanatorium, usawen ar Balwa, ad tafeḍ daɣ wigad ihelken dinna, kul yiwen acu spécialité-ines. Tḥemd Ṛebbi. Yelha kan akka mrat mrat ad truḥeḍ ɣer Wad Ɛisi. Ad tẓer daɣen nniɛma tameqqrant, win umi truḥ tagi leɛqel. Xaṭer d leɛqel. Kullec ad tqebḍ ak-iruḥ a leɛqel. Daɣ ad tḥemdeḍ Ṛebbi. Lidalik, zyarat lmariḍ, zyarat lmerḍa, ad tesɛa lmaqaṣid. Ama ad truḥeḍ ɣur-s ad s-tiniḍ, ad s-tawiḍ kilu n ččina, ad s-tiniḍ bqa ɛla xir. La, lazem ad teɛtaber. Lazem ad teɛtaber, lazem taxed lɛibra. Ma txedmeḍ lɛibra-nni tesɛiḍ lajer, u tesɛiḍ, u tani Ṛebbi idum nniɛam. Dalik ay atmaten, bɣiɣ ad d-iniɣ, min xilal awal-agi aneggaru, ttawba aw rraja lmedmum, rraja lmedmum, win akken ur nxeddem ara, yerna yerja. Lidalik, tfaddu ɣer Lqur'an Lkarim, di surat Lkehf, l'aya taneggarut, l'aya 110. Acu d-yenna Ṛebbi Lqur'an Lkarim? فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. A wigad yerjan Ṛebbi, xedmet i yelhan. Ṛebbi ur iheddeṛ ara i wigad ur t-nerja ara. Win ara k-yinin ttrajuɣ Ṛebbi ḥaqiqatan, ini-as kemmel laya, xaṭer laya tcudd. فمن كان يرجو لقاء ربه. Win yettrajun Ṛebbi, فليعمل, ad yexdem. D acu ara yexdem? Mačči tiberkanin, ticebḥanin. فليعمل عملا صالحا, ad yexdem lxedma iṣelḥen. Uzid, ad tt-yexdem i Ṛebbi, ur ilaq ara ad s-yexdem acrik i Ṛebbi. Wagi meqqren lixlaṣ. يخلص عمله لله. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بربه أحدا. Ɛla xaṭer lɛebd ur nexdim ara acrik i Ṛebbi, ad yeqbel lxedma-ines kamla, mebla nneqṣan. Lidalik, ay atmaten, madam neẓra cci-agi, ilaq ad nerju Sidi Ṛebbi. Nesɛa lyaqin di Ṛebbi, nesɛa lyaqin di lǧennet, nesɛa lyaqin di jahennama, nesɛa lyaqin di lḥisab u lɛiqab. Iden, ad nerju Ṛebbi, win irjan Ṛebbi, ilaq ad yexdem. U ilaq ad nexdem. Acu ara nexdem? Ayen yelhan. Ma nexdem ayen yelhan, ur ilaq ara ad s-nexdem acrik i Ṛebbi. Tura, atan msefham. Nnuqṭa taneggarut, ad tt-id-nehḍer i win akken ixeddmen leṣlaḥ, ixeddem lxir, ixeddem lbaqiyat ṣṣaliḥat. Ahal tara, ad s-yini sûr ad kecmeɣ lǧennet neɣ xaṭi? Ur yesɛi ara lḥeqq ad s-yini sûr. D acu i ilaq ad yexdem? Ad d-nini acu i ilaq ad yexdem. Tamezwarut, ilaq ad s-yini, nnaɣ a Ṛebbi, tebbet-iyi, efk-iyi-d lkuraj. Xaṭer limtiḥanat n ddunit ketrent. Ketrent. Ya Ṛebbi, efk-iyi-d lkuraj. Ya Ṛebbi, xdem-iyi ifadden. Ya Ṛebbi, tebbet-iyi ɣef ṭṭariq lmustaqim. Ayɣer thabat? Ɛla xaṭer mkul ugur ad tɛeddiḍ, ncallah, bessalama. Ad nuɣal ɣer yiwet, s awal i d-bdiɣ akkenni, d-ihder Ṛebbi subḥanu i Sidna Musa, asmi yextem fell-as Ṭṭawrat. Awal aneggaru. Xaṭer inna-yas: خمس كلمات ختمت لك بهن التوراة، إن عملت بهن نفعك العلم كله، وإلا لا ينفعك شيء منه. الأولى: كن واثقا من رزق مضمون لك، ما دامت خزائني مملوءة، وخزائني مملوءة لا تنفذ أبدا. الثانية: لا تخف ذا سلطان ما دام سلطاني باقيا، وسلطاني دائم لا يزول أبدا. الثالثة: لا تر عيب غيرك ما دام فيك عيب، والمرء لا يخلو من عيب أبدا. الرابعة: لا تدع محاربة الشيطان ما دام روحك في بدنك، فإنه لا يدع محاربتك أبدا. الخامسة: لا تأمن مكري حتى ترى نفسك في الجنة، وفي الجنة أصاب آدم ما أصابه، فلا تأمن مكري أبدا. Tis xemsa-agi taneggarut, meɛna-k iqqar Ṛebbi subḥanu: ad k-jerrbeɣ di ddunit. Mkul limtiḥan ad d-irnu deffir-s wayeḍ. Yerna ayen yebɣa mačči ayen tebɣiḍ. Xaṭer ukan ɣ-d-iciwer Ṛebbi, mkul acu ara yextir. Mkul acu ara yextir. Akin kini ya Ṛebbi, jerreb-iyi-d s mkullec, walakin ur ǧerrib ara di ṣṣeḥḥa-inu. Ṣṣeḥḥa ḥwaǧeɣ-tt. Ad qableɣ s-yes di lehna, di lmeḥna, di ṭṭiq, di lewseɛ. Deg unebdu, di ccetwa. Zemreɣ, ma tella ṣṣeḥḥa. Biha nqabel. Neɣ a Ṛebbi ur ǧerrib ara di ṣṣeḥḥa. Wayeḍ as-yini a Ṛebbi jerreb-iyi di ṣṣeḥḥa, pas de problème. Ur ǧerrib ara kan di laẓ. Ha laẓ ur ma zemreɣ-as. Akken ara laẓeɣ iruḥ leɛqel-iw. Xaṭer igad lfetna, qqaren-ak lkufr, inna-yas i laẓ, inna-yas anda truḥeḍ awi yid-k. Lkufr, inna-yas i lfeqr, i laẓ, Anda truḥeḍ, خذني معك. Illa lɛebd yezmer i laẓ? Ur yezmir. Kullec umi yezmer. Walakin ur nesɛi ara lḥeqq ad s-nekcem di ccan n Ṛebbi. Ṛebbi ad aɣ-ijerreb s wayen s-ihwa. Ayen umi s-yeɛjeb netta. Lidalika, madam d netta akken d as-yeɛjeb, ad neḍleb-it lḥaǧa. Ad s-yini Ṛebbi, xdem-aɣ ifadden. Lidalik, yenna-yas, ad k-jerrbeɣ, ad k-jerrbeɣ, yenna-yas, alamma d lǧennet. Tagi, ɛla kulli ḥal, nekkni nemneɛ. Yenna-yas, baba-twen Adem, yaxi, Adem-nni nneɣ, yaxi, yexṣer. Iɛedda di l'examen, yexṣer. La session normale, yewwi-tt-id KO. Sidi Ṛebbi yefka-yas session de rattrapage, yeslek. Xaṭer Ṛebbi yefka-yas lameṛ. Yenna-yas, lǧennet tewseɛ. Ečč anda k-yeɛǧeb akk. Normal. Yenna-yas, attention, ccejra-ya, ɛass ccejra-ya. Imneɛ-it. Walakin iɣleb-it cciṭan, teẓram taqsiṭ. Ha-t-an yecwi, yexṣer di limtiḥan. Walakin heureusement yuɣal ar Sidi Ṛebbi. Yenna-yas, a Ṛebbi, semmeḥ-iyi, ɣelḍeɣ. C'est pour ça yiwen si lɛulama yenna-yak, ilaq ad nexdem. Ma neɣleḍ, ad nexdem am baba-tneɣ. Ndir kima dar baba. Ur ilaq ara ad nexdem akken ixdem cciṭan. Xaṭer cciṭan yeɛṣa Ṛebbi, Adem yeɛṣa Ṛebbi. Fi zuj ɛuṣat. D acu la différence, acu lferq? Cciṭan asmi yeɛṣa Ṛebbi, yenna-yas Ṛebbi, teɛṣiḍ-iyi. Teẓram asmi s-yefka lameṛ, yenna-yas, seǧǧed i Adem. Teẓram taqsiṭ? Yenna-yas, xḍiɣ. Ala. Mačči s teqbaylit, ɛla fikra, ad ttcerriḥeɣ kan. Yenna-yas, amek, d Ṛebbi i s-d-yefkan lameṛ? Dɣa yekkumaṣi yettzuxxu. S-iqqaren kan xir-is. Netta tɛebdeḍ, netta txelqeḍ-t-id seg wakal. Yekkumaṣi yettzuxxu kada. Dɣa Sidi Ṛebbi yessufeɣ-it si ṛṛeḥma. Xaṭer lukan cciṭan iwala Sidi Ṛebbi, semmeḥ-iyi, ɣelḍeɣ, Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Imi yeɛṣa Ṛebbi, yerna iqqar yehwa-yi. Am akken d-neḥka f igaden iɛṣun Ṛebbi, yerna يجاهرون بالمعصية, ugad-agi itebɛen cciṭan. Itebɛen cciṭan. Lidalik ma d Adem yeɛṣa Ṛebbi am cciṭan, kif kif. Walakin yuɣal-d, isterǧeɛ. Yenna-yas, a Ṛebbi, semmeḥ-iyi. Dɣa Sidi Ṛebbi yeɛfa-yas, yeɛfa-yas i Ḥewwa, yeɛfa-yasen i sin, yenna-yas, ruḥet ar ddunit, wa ken-ceggɛeɣ cciṭan, d aɛdaw-nwen. Yerna ixebber-aɣ-d, ur ɣ-d-ixebber ara daɣ labas, ixebber-aɣ-d, yenna-yak, ata uɛdaw-nwen, aɛdaw ameqqran d cciṭan. Lidalik, ay atmaten, akken s-yenna win-as, إن سألتم عن إلهي فهو رحمن رحيم، إن سألتم عن نبيي فهو نبي كريم، إن سألتم عن كتابي فهو قرآن كريم أو قرآن عظيم، إن سألتم عن عدوي فهو شيطان رجيم. Wagi d aɛdaw-nneɣ. Dalik, ay atmaten, yenna-yak, ma ad k-jerrbeɣ s lixtibarat, s limtiḥanat, am akken jerrbeɣ Adem. D acu i ilaq ad neḍleb? Ad s-nini, a Ṛebbi, tebbet-aneɣ, الثبات. Lidalik, deg yiwet n laya, fi surat Ibrahim, surat Ibrahim, acu d-yenna Ṛebbi Lqur'an Lkarim? Yenna-d: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Meɛna, ya lmumnin, ferḥet, Ṛebbi ad ken-itebbet s lkalima, بالقول الثابت، قولة لا إله إلا الله، di ddunit wa di laxert. Daymen نسأل الله الثبات. Ad s-nini, a Ṛebbi, tebbet-aneɣ في الطريق المستقيم، رغم وجود الزلات والهزات والزلازل والاختبارات، ولكن Ṛebbi يثبتنا جميعا إن شاء الله تعالى. Dalik, ay atmaten, tamsalt-agi ilaq ad nerǧu Ṛebbi subḥanu, walakin ad naggad. Lxuf toujours yella. Ma ur nuggad ara neɣleḍ, ay atmaten. Xaṭer ulac wara s-ikecmen ɣer lǧennet s lxedma-inu. Am akka d-zwaɣ di lḥadit. Ma d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yas: حتى أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. Imi yella netta yenna-d akka Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, maca d nekkni. Lukan azekka ad ɣ-d-yini, bon, fkiɣ-awen lɛibadat, tɛebdem-iyi, ila axirih, walakin awi-d akk ayen tɛebdeḍ Ṛebbi kamel, s tẓallit, s Remḍan, s zzakat, s lḥeǧǧ, s lɛumra, ayen txedmeḍ yakk. Nniɛma n yiẓri weḥd-s ur tt-nettxelliṣ ara. Awi-d yiwet n nniɛma, iẓri da, awi-d akk lɛibadat-inek, ur txelleṣ ara. Lukan twala lexlaṣ ur tt-nxelleṣ ara. Jamais tt-nxelleṣ. Dɣa lukan ad as-d-akk nniɛam tiyaḍ, نعمة الإسلام، نعمة الإيمان، نعمة اليقين في الله، نعمة رجاء الله سبحانه وتعالى، نعمة الصحة، نعمة المال، نعمة الهنا، نعمة السعادة. Cḥal نعم الله. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Yiwet n nniɛma ur nezmir ad s-nefk azal-is. Lidalik ilaq ad naggad daiman. يروى واحد الكلام ينسب أحيانا إلى عمر بن عبد العزيز. أحيانا. Acu s-iqqar? Yenna-yak lukan yawm lqiyama ad sleɣ i lmunadi, lmunadi yunadi. Ad s-yini yakk ayen d-ixleq Ṛebbi ad kecmen lǧennet siwa yiwen. Yenna-yak: "لظننت أنني ذلك الواحد." Yenna-yak ad agdeɣ belli d nekkini. Allah ya Ṛebbi, Allah. وأحيانا تنسب lmaqula-agi لعمر بن الخطاب وهو مبشر بالجنة. Meɛna amr-agi yesɛa lmeɛna d ameqqran. Lmeɛna-is ma yella yiwen yuggad ad yili d netta ara ikecmen ǧahennama. Lxuf toujours ilaq ad yili. Xaṭer ma yella lɛebd yugaden, qqaren-ak اللي يخاف سلم. Xaṭi qqaren اللي يخاف سلم. Mačči lxuf-nni ad t-issufɣen si leɛqel-is, xaṭi. Mi daymen as-iqqar neɣ a Ṛebbi, neɣ a Ṛebbi ṣṣer-aneɣ, neɣ a Ṛebbi ṣṣer-aneɣ, neɣ a Ṛebbi ṣṣer-aneɣ, ad yemmet kan akka, ncallah, Ṛebbi subḥanu, ki yeqbeḍ ṛuḥu, yeqbeḍha وهو مستور. Ass ara yekteb Ṛebbi lajel-is, ad yekteb Ṛebbi lajel-is, u netta yettweṣṣer di ddunit, u ad yeḍleb di Ṛebbi bac ad t-yeṣṣer di laxert. Lidalik ay atmaten, lxuf-agi ilaq ad yili dayman. Ucci-agi, Ṛebbi yeqqar fi Lqur'an Lkarim. Acu d-yenna? Yenna-d: "يرجون رحمته ويخافون عذابه." Ha-t-an tektamel. Ṣafi, d acu lmeṭlub seg-neɣ? Ilaq ad nerju ṛṛeḥma n Ṛebbi. Wakadalik ilaq ad nagad lɛadab n Sidi Ṛebbi. S wacu ara nɛac fi laman? Ad nɛac s ṛṛaǧa w lxawf. Ur nezmir ad ncebbeh sin-agi am ifrawen n ṭṭir. Ṭṭir ur yezmir ad iferfer deg yigenni s yiwen n yifraw. Ur yezmir ara. جناح وحدة, ma yeqderc. Ilaq sin bac, yeɛni, يتفسح في هذا الفضاء الواسع. Nekni kadalik, bac ad naweḍ fi laman ɣer s afus n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, ilaq ad nesɛu ṛṛaǧa, ad nerju ṛṛeḥma n Ṛebbi, u ilaq ad nagad lɛadab n Ṛebbi. U nnan-d lɛulama d-icerḥen layagi, acu d-nnan? Nnan-d: "الذي يرجو رحمة الله يكثر من الطاعات، والذي يخاف عذاب الله يتجنب المعاصي." Lmeɛna-is, winna yerjan ṛṛeḥma n Ṛebbi, ad ikter seg wayen yelhan, ṭaɛat. Ma yella yuggad lɛadab n Sidi Ṛebbi, ad irwel, ad ijaneb lmaɛaṣi n Sidi Ṛebbi, ayen umi yezmer. Bac ad tt-xetmeɣ ay atmaten, yella Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, di lmeɛna-agi kan dayman, yeqqim mɛa ṣṣuḥaba. Tiɣimit n Nnbi mɛa ṣṣuḥaba tesɛa lmeɛna, tesɛa aṭas n lmeɛani. Minha, annu bac ad ten-ismekti ma ttun, ad ten-inebbeh ma ɣeflen, u tani ad iẓer acu n niveau, ccɣel thermomètre, ad iqis liman-nsen anda yewweḍ. والجلسات كثيرة، ربما في فرصة أخرى إن شاء الله ad nehder ɣef tiyaḍ. Iqqim ubbas mɛa ṣṣuḥaba, dɣa ten-id yiwen yiwen. Izwar netta qbel. Ɛla kul, lḥadit-agi yeḥtaǧ ders kamel, ad d-fkeɣ kan bixtiṣar acu yehemmen. Ini-as nekkini ḥemmleɣ tlata n lumuṛ, tlata. Ini-as ḥemmleɣ taẓallit, akked ṭṭib d wayen yelhan, akked zzewǧa ṣṣaliḥa. Taẓallit d nettat i d tagejdit n ddin. أرحنا بها يا بلال. Tis snat, ini-as ḥemmleɣ ayen yelhan di kullec. Ama di rriḥa, ama di llebsa, ama deg wawal, ama di lmuɛamala. Kullec ikun ṭeyyeb. Taneggarut, ini-as zzewǧa ṣṣaliḥa. Neẓra kan. Mi ara k-inin zik tameṭṭut iḥerzen, tif tayuga ikerzen. Tameṭṭut-nni yesɛan liman deg wul-is, ad k-texdem ifadden. D nettat i d ṣṣeḥ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d rrisala n lislam, Lqur'an-agi asmi d-inzel, wi yufa ɣer tama-s, mačči d Ssiyida Xadiǧa, d tameṭṭut-is. Yuɣal-d si ɣar Ḥira, yuggad. Yenna-yas: "زملوني، زملوني، لقد خشيت على نفسي." Ini-as: "Ugadeɣ ɣef yiman-iw, ṭṭef-it tawla, tasemmaḍt." Mbeɛd tusa-d ɣur-s, ini-as: "Ur ttaggad." Akken yelha wawal-agi, ur ttaggad, di lweqt n lxuf. Tenna-yas: "Ur ttaggad. كلا والله إن الله لا يخزيك أبدا." Sidi Ṛebbi ur k-ittḍeyyiɛ ara, ur k-ittaǧǧa ara gar iberdan, ur ittferriṭ ara deg-k. Dɣa tesmekta-t-id, tenna-yas: "Kečč d lɛebd lɛali, d lɛebd ittɛawanen, d lɛebd irefden, d lɛebd kada." Lukan nefhem, a lmumnin, win irefden medden, wellah Ṛebbi ma iḍeyyeɛ-it. Win iɛawnen medden, Ṛebbi ad t-iɛiwen di ṭṭiq. Win iselken medden, Ṛebbi ad t-isellek, وهكذا. Xaṭer ma neɣra lnuṣuṣ-agi, lazem neqrawha بتعمق. Lmuhim, d wagi d lmeɛna bixtiṣar. Mkul ṣṣeḥbi d acu d-yenna. Ad ruḥeɣ s aṣeḥbi aneggaru, Abu Dherr Lɣifari. D netta i yesɛan lmewḍuɛ, yeɛni awal-is iqreb ar dders-agi-nneɣ akter. Inna-as: "Acu tḥemmleḍ keččini?" Madam kul yiwen iḥemmel tlata, tlata leḥwayeǧ. Inna-as: "Nekk ḥemmleɣ tlata kan. Ḥemmleɣ llaẓ akked lehlak akked lmut." Nnan-as: "Ya Laṭif, tḥemmleḍ ayen kerhen medden." "Ḥemmleɣ llaẓ, lehlak, lmut." Yakk ṣṣuḥaba wiyaḍ ur d-nnin ara lumuṛ-agi. Kul acu iḥemmel. Mi Abu Dher Lɣifari ixdem-asen, yeffeɣ-asen-d xerǧa. Nnan-as: "Amek tḥemmleḍ lǧuɛ akked lmerḍ akked lmut?" Dɣa iǧaweb-iten-id. Inna-yas: "أحب الجوع ليرق قلبي، وأحب المرض ليخف ذنبي، وأحب الموت لألقى ربي." Inna-yas: "Ḥemmleɣ llaẓ bac ad yerqiq wul-iw." U teslam i ccix-nneɣ di Remḍan, bla ccek ihḍer-d f lamer-agi, ad k-yini من مقاصد الصيام أن الإنسان يرق القلب، رقة القلوب. Ad irqiq wul-ik. Ẓer kan kečč ma k-teḍru yiwet lmeḥna. Mačči ad irqiq wul-ik, ad truḥeḍ ɣer sbiṭar, tesɛiḍ yiwen d amuḍin yenṭer. Irqiq wul-ik bezzaf, xaṭer tgas qelbek. Ad tuɣal tettaggadeḍ. Ma twalaḍ yiwen iḥwaǧ, aql-i dagi, teḥwaǧeḍ idammen, atni dagi, teḥwaǧeḍ ṭṭbib ad k-ɛiwneɣ, teḥwaǧeḍ. Ma ca Allah. Xaṭer rqiq wul. Rreqqa n wul, tagi مسألة مهمة جدا. Ma d win yesɛan ul-is d aẓru, ɛla balek, ma kan, ma yesmeɛ, ma icuf, ma yetfeqqeh, ma yentabeh, ad iruḥ di lɣefla tameqqrant. Lidalik, Sidi Abu Dher Lɣifari yeqsed awal-agi, yenna-yak: "Ḥemmleɣ llaẓ bac ad yerqiq wul-iw. Melmi walaɣ wigad yelluẓen, ad ten-ɛiwneɣ, xaṭer jerrbeɣ llaẓ", am akken d-nniɣ deg wawal qbel ḥin. Yenna-yas: "Ḥemmleɣ lehlak, وأحب المرض ليخف ذنبي." Lehlak-agi, ay atmaten, d acu ad d-nini? Tura ma twaliḍ yiwen yehlek, lukan d lebɣi ad d-nesmekti s ddin, s قال الله, s قال الرسول, صلى الله عليه وسلم. Tura ma d lɛebd ur d-nemmekti ara, izmer ad t-iffeɣ leɛqel. Akini aql-i si lmeḥna ɣer tayeḍ, si lḥif ɣer wayeḍ, si lehlak ɣer wayeḍ, yerna d amẓallu nekkini. Yezmer ad as-d-yessekcem cciṭan, ad s-yini eǧǧ-itt. Aytmaten, d ayen teẓram, d ayen neẓra. Llan kra n lɣaci, d ayen ur ttẓallan ara lweqt n lehlak. Ttaǧǧan taẓallit. Ad ken-nṣeḥḥeɣ i wudem n Ṛebbi. Mi teẓriḍ yiwen di sbiṭar, aweḍ-as ma tettẓallaḍ. Axaṭer teẓriḍ yiwen yettẓalla, ad tawḍeḍ ɣer din, ur yettẓalla ara. Yeqqim 20 yum, congé. Congé. Ẓer wa s-ifkan congé. Balak ma tseqdacin ulac aman, aman ulac tezdeg. Ur zmireɣ ara, ini-as pas de problème. Kulci yesɛa la roue de secours. Ma ur tezmireḍ ara s waddud, s ibeddi, s tguni, s tɣimit. Ur tezmireḍ ara, ulac aman, illa uẓru. Awi aẓru annect-at. Ini-as tura ad k-id-awiɣ. Ass-agi wwiɣ-ak-d ččina, ass nniḍen ad k-d-awiɣ asaci n yeẓra. Lidalik, Sidna Abu Dher Lɣifari yefka-aɣ-d lmeɛna-agi, bac ad s-tiniḍ i win akkenni, ay aseɛd-ik, amarezg-ik. Madam aql-ak d lmumen, d amẓallu, yerna thelkeḍ, akken iṭewwel lehlak, ad ixfif ddnub-ik. Biidni Llahi taɛala, ma tṣebreḍ, ya seɛd-k. Ad d-teffɣeḍ d ajdid. Ddnub-ik akk ad ten-teǧǧeḍ di sbiṭar, di lehlak-ik. Lidalika, Nnbi ṣṣalatu wassalam i d-yenna: "الأنبياء أشد الناس بلاء." Ad lanbiya lemxeyyer di lxelq n Sidi Ṛebbi, ijerreb-iten. Meɛna-s mačči iḥemmel-iten, walakin ijerreb-iten. Ini-as imi k-iḥemmel Ṛebbi, k-ijerreb. Sɛu kan lkuraj, ṣṣber i Ṛebbi bac Sidi Ṛebbi ad issixfif fell-ak ddnub. D wagi i yeqsed Abu Dher Lɣifari: "وأحب المرض ليخف ذنبي." Bon, ugad-agi sɛan leǧwab i lmut. I lmut. Tura ma d win akkenni ur nezwir ara ɣer laxert, ha, yettagad. Yettagad akken ara iwali lmut. Neɣ mi iwala tizzya-w temmut, ugadeɣ ula d nekkini. Ṭayyeb. Neɣ des fois ma i d-tesmektiḍ, efk-iyi-d kan tarix lmilad. Ad d-yini 50, ṣafi 50, tura aql-aɣ 2000, ṣafi déjà 50 ɛeddant. Qal axir 50. Aql-i di retour. L'aller yekfa. L'aller yekfa. Aql-i di retour. Di retour, yeɛni wala Sidi Ṛebbi. Tura ma d win akken ur nezwir ara ɣer laxert, Allah ad yaggad. Yesɛa lḥeqq ad yaggad, ah? Ulac. La ṣlat. Yeɛǧeb-aɣ. Ad tqeblem tagi, ay atmaten? Azekka yiwen mi ara yemmet, ur izwir ara même pas rrekɛa, rrekɛa yiwet ulac. Sseǧda ulac. Sseǧda ulac. I tura wagi amek as-nsemmi tura wagi? Yerna des fois binatna, mi ara yemmet akka yiwen netta, ulac yakk. Neɣ ad tafeḍ yiwen aɣ-inǧi Rebbi, inǧi lmumnin, neɣ a Rebbi hdu-d lumma. Xaṭer, wid ara k-ittɣiḍen, wid ara k-iɣiḍen, wigad msakit, ḥlil. Bac neḍru lumma hadi lli mazal ma hdac Ṛebbi, nnas hadun biɛin ṛṛeḥma. Biɛin ṛṛeḥma, ddeɛwa-agi qad tt-nexdem yakk. Win ukan s wawal ziḍen, i wudem Ṛebbi, arwaḥ. Arwaḥ, nfeɛ ṛuḥ-ik, azekka ad temmteḍ ad tendmeḍ. S wawal ziḍen. Ur s-neqqar ara Ṛebbi ur k-ittsemmiḥ ara, neɣ ay ur uẓuleḍ ara acḥal-agi, la, awal-agi xaṭina, uɣal ɣer Lqur'an, tesɛiḍ les références di Lqur'an u ssunna. Ṛebbi Lqur'an Lkarim, كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. Yiwen din ur yesɛi lḥeqq ad izux s lɛibada-ines. La. S ṛṛeḥma Ṛebbi i ɣ-d-yehdan, Ṛebbi Lqur'an yenna-d: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Lḥemdullah ya Ṛebbi i ɣ-d-yehdan s abrid lmustaqim, wa ad nedɛu wiyaḍ bac Ṛebbi ad ten-id-yehdu s abrid lmustaqim. Lidalik ay atmaten, ma d lɛebd ur nezwir ara laxert ad yaggad. Ma d yiwen am Sidna Abi Dher Lɣeffari ur yuggad ara. Ɣas lxuf am akka d-nni ilaq ad yili wesɛa deg wul-is, bla ccek. Walakin yebɣa ad iqabel Sidi Ṛebbi. Xaṭer yezwer, yenna-yas: ḥemmleɣ lmut bac ad qableɣ Ṛebbi-iw subḥanahu ɛezza wa jell. Di nnihaya, ad neḍleb di Ṛebbi ɛezza wa jell ad ɣ-yeɛfu yakk ddnub-nneɣ, ncallah. Wa ad yehdu Ṛebbi wigad ur d-yehda, wa ɣ-yesser Ṛebbi, ncallah, di ddunit wa di laxert, ad ɣ-d-yefk Ṛebbi, ncallah, di liman, ad ɣ-d-yernu Ṛebbi di lyaqin, ad ɣ-d-yernu Ṛebbi, ncallah, di ttaqwa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.